De Alto Paraíso de Goiás. E aqui é a Praça Excalibur. E ali embaixo é a cidade de Alto Paraíso. E aqui é a Praça Stonehenge de Goiás, em Alto Paraíso. é muita criatividade, gente. Legal. Primeiro abastecimento do dia. Hoje vamos passar por Brasília. Divisa de Estado, Goiás, Distrito Federal. Esplanada dos Ministérios. E cá estamos em Brasília, capital do Brasil. Alguém tentou entrar no banheiro com moto e tudo. Mais cachaças. Cabaré é boa, viu? Cachoeira lá embaixo. Pirenópolis hoje. Pousada Flores do Cerrado. Não, né, Bruno? Olha lá, ó, macio. Centro Histórico de Pirenópolis. Uma coisa assim. Essa é a Igreja da Matriz. Aqui é a prefeitura. Aqui um colégio. Ponto das Artes. E essa é a Igreja Matriz. Rua do Lazer. A ponte e a Igreja Matriz lá em cima. E aqui é o lado de trás do rio. Interessante os personagens daqui. Segura Salim. Salim não aguenta, tem medo de chuva.